Sanamkela Mvanje of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni. Nanamhlanje sisaphendula laa mbuzo, sisawuphicotha laa mbuzo kaYesu, umbuzo okuLuke 18 verse 8. UYesu sithi xa unyana womntu ebuya ehlabathini usezalufumana nokholo, usezalufumana na, usezalufumana na, usezasiva sisenale excitement na, sisenayo na, or siluko sisenalo na olwaa kholo sasenalo sithi kholo lwami ndonyuka, sisazicule zona xa uJesu ebonakala thina sofana naye, sisazicula nezo ngoma. South Africa le yanamhlanje thetha nathi South Africa, masibuyeleni uThixo, ukholo lwethu uyalufuna, uyabuza ukuthi ukholo sisenalo kanye sithi sawudibana nengxaki neempila zithutha sibuyele emva na. Masive sikhuthazeke, sikhuthazeke njalo sibuyele ekholweni lwethu noba kumnyama entla. Iva uDavide uthi uNdumiso 119 verse 71, uthi uDavide tsho, ewe tshotsho undohlwaye ndikho ukuze ndiyifunde imithetho yakho. Wayesengxakini nalapho, wafunda uYehova ubukhulu nokuthembeka kwakhe, ukuthembeka kaYesu Kristu sikubona xa sisengxakini. Tsho njalo athi njena ndayifunda imithetho yakho, uthi tshotsho ungcinezele ndohlwaye. Into ethetha uba ezo ngxaki esijongene nazo zizo ezisidibanisa naye, ezisondeza kuye. Etshilo uJames 4 verse 8 wathi, draw yourselves close to me, I will draw myself close to you. That's a beautiful promise ukuthi as we draw close to him, he will draw himself close to us. Asibuyeleni kukholo lwethu, South Africa, asibuyeleni kukholo lwethu. Uzobuya sisenalona olwa kholo lwethu, olwagqozi elifana noDavide. Uzosibuyela, sizosibona singoDavide na. Psalm 122 athi, ndavuya bawuthi kum masiyendlini kaYehova, iinyawo zam zafika zeme emasangweni akho eYerusalem. IYerusalem wena owakhiweyo ngokomzi ohlangeneyo wamnye. Uzawubuya sisatshona, uzawubuya sisatshona okanye sabe sesizonda icawe, sijoyina abantu abazonda icawe, cawe yakhe. Yesu Kristu is the head of the church. Uyilungele into oyithetha ngecawe, buyela kukholo lwakho, uye kunyemba icawe. Uzawubuya sisatsho, uzawubuyana sisathetha ezo, Uzawubuya sisaqhayisa sisithi, had it not been God who was on my side, the enemies would have swallowed me alive. Psalm 124 ayiqhayisa laphaya noDavid ukuthi uncedwe nguThixo wakhe, uncedwe bubukho bukaThixo wakhe. Uba ebengekho uThixo ngecala lakhe, iintshaba zakhe ngezamginya ephila. Uyofika sisathetha leyo nawe. Umbuzo wethu emasiwuphonononge sezikonini zethu, sizifune, sizifunisise, sibuyele kuYehova ngoba ufuna ukholo. Usithanda kakubi futhi uvuselelo, imvuselelo. Uzawufika sisengoJobe na, oYobi athi, I know my Redeemer lives, elahlwe ngumfazi wakhe, inkosikazi yakhe yamlahla, wathi ya wena. curse this God and die. Kodwa uJobe wama wathi, ngiyamazi umhlengi wam uyaphila. Uzawufika siselapho nawo Yesu. Uzawufika ukholo lwethu lusamile nawo Yesu Kristu. Asikhuthazaneni, asikhuthazekeni. Sibuyeleni kuYesu. Funa ukholo lwethu Yesu Kristu. Nakanjani na? Kwi-end times sisathetha into is nobody. Sisathi oh, sibeka amabala uYesu this and that. Hayi, asiguqukeni. Asiguqukeni. This is a word of encouragement. Asiguqukeni, asiguqukeni, asibuyeleni.